Ullumi sapaat oktoberip ulluisa qulingat nunatsinni ilagiit oqaluttuarisaanerani pingaarutilimmik pisoqarfiusussanngorpoq. Tassami nunatsinni pingajussaanik biskopinngortitsisoqassaaq. Suu, tassa corona pissutigalugu biskopinngortitsinissaq kinguartinneqartareersoq tassa maanna naammassineqartussanngorpoq. Tassa minutsit quliunngillalluunniit taava nunatsinni ilagiinnut pingaarutilerujussuaq tassami nunatta ilagiivisa qullersassaat biskopinngortinneqassaaq Paneeraq Siegstad Munk. Suu, tassa qaaqqusat taavalu naalagissat maanna Hans Søby oqaluffiani isaareersimalerput, assimi aamma takuneqarsinnaavoq suli naalagissanut inissaqalaarpoq. Taavalu aamma isaatitsissut apperiarpat tassa biskopinngortussaq taavalu nunat avannarliit biskoppii iseriartoqatigalugit tassa issiavissaminnut inissakkiartorumaarput, ukua issiaviit saarliit inoqanngillat. Aamma ataqqinartorsuaq dronning Margrethe aappaat tassa maani nunatsinni tikeraarpoq. Taava aajuna biskopinngortussap ulinguarsuaq atisassaa. Tassa taanna immikkut aamma oqaluttuassartaqarpoq. Tassa vicebiskoppeqarfiulluni nunarput aallartippoq. Taamanikkut Jens Christian Chemnitz vicebiskopinngortinneqarmat taassumalu kingorna Christian Mørch kingoraarpaa. Taavalu tassa Christian Mørch nunatsinni siullersaalluni biskopinngornikuuvoq. Biskoppip ulinguarsuata allai imaluunniit assiliartaani assersuussinnaasugut immikkut oqaluttuassartaqarput, sanaqataasoq aajuna biilininngaanniit niuvoq dronning Margrethe aappaat nunatta biskoppiata ulinguarsuata assiliartai allai dronningip suleqataaffiginikuuai eqqumiitsuliortoq Bodil Kaalund suleqatigalugu. Tassalu Nuummi domprovstiugallartup Iisaaq Davidsenip dronning Margrethe iseriartoqatigivaa aamma naalagaaffiup sinniisaa Mikaela Engell iseriartoqataasut takusinnaavarput. Tassalu uagut oqaluffiup iluaniittugut takusinnaavarput aamma naalagiartut tamavimmik nikuipput. Tassa ataqqinartorsuaq dronning Margrethe isermat malittaalu tassa tamarmik uani peqataapput. Tassaana ilageeqarneq nunatsinni soorunami 1721-minngaanniit aallartittutut taasinnaavarput Hans Egede tikimmat ajoqersuiartorluni nunatsinni tikippoq. Qallunaatsiaani nassaassasoraluunniit. Kisianni tassa tikippai siuaasagut uagut. Taamaalilluta 1721-mi kristumiunngoriartuaarsimasutut taaneqartarluta. Lutherikkut upperisaannik ajoqutaralugu. Tassa 1905-mi tungerpiaanut ajoqersuiartorfittut nunarput taaneqartarpoq. 1905-imili inatsisiliornikkut nunarput kitaa, malugeqqullugu kitaa, tassa ilageeqarfinngorpoq. Ajoqersuiartorfiujunnaarluni. Tassa dronningi ingimmat aamma naalagissat issaapput. Taava tassa taamatut ajoqersuiartorfiujunnaareersoq nunarput taava tamatuma kingorna tassami ilagiinni sullissineq taanna allannguuteqallattaavoq. Tassa Københavnip biskoppeqarfiata ataani nunarput inissisimanikuuvoq. Tassami 1983-ip tungaanut. Suu. Københavnip biskoppeqarfiata ataaneeriarluta taava vicebiskoppeqarlutalu nunatsinni. Taava aatsaat qassi 90-imi? 94-imi. 94-imi Christian Mørch biskopinngorpoq. Kisianni tassa aajukua nunani avannarlerni biskoppit Hans Egedep oqaluffianut iseriartorlutik ingerlaarput. Avannaata provstia Johanne Platou, siulliulluni takanna ingerlaarpoq. Tassa oqaatigisinnaavarput Marianne Platou. Marianne Platou. Tassa biskoppinngortitsinerup nalaani ukua majuartut Biibilimi biskoppinngortitsinermi ajoqutassiat malillugit namminneq oqaatsitik atorlugit aamma atuaasartussaapput. Tassa atuaasussat tassaapput Lolland Falster biskoppia, Marianegården, Savalimmiut biskoppiat, Jógvan Fridriksson, Viborgip biskoppia, Henrik Stubkjær, kiisalu Islandip biskoppia, Christian Bjørnsson. Taavalu biskoppit allat najuuttut tassaapput Københavnip biskoppia Peter Skov Jacobsen, Aarhusip biskoppia Henrik V. Poulsen. Tassa uku aajuna biskoppinngortussaq maannalu biskoppitut soraarninngorluni kingoraartissaminut biskoppinngortitsisussaq. Sofie Petersen, taavalu Paneeraq Siegstad Munk. Maanna kingulliullutik iseriartorput. Tassa isaatitsissut apperiarpat oqaluffimmut iserumaarput. Isernissaminnut piareersimaleriarlutik. Kisianni tassa. Tassa aatsaannguaq aamma oqaluffiup iluaninngaanniit assilissanik takusinnaavarput nunatsinni palasit aamma naalagiaqataapput ullumikkut. Suu. Taavalu Naalakkersuisuni ilaasortat, Inatsisartuni ilaasortat, immikkaaqqusat kisianni tassa suli inissaqalaarluni. Suu. Nalinginnaasunut naalagianik. Tassa qallunaatsiaat nunatsinniinnerisa nalaanni nunarput aamma biskoppeqarnikuuvoq. Tassa katuullit upperisaat malillugu taamanikkut qallunaatsiaat kristumiussutsimik upperisaqarput. Tassalu ukiorpassuit nunarput aamma biskoppeqarfiusimavoq. Biskoppeqarsimavoq. Ja, taakkununnga. Suu. Qallunaatsiaanut biskoppiulluni. Taavalu aamma biskoppiusimasup kingullerpaap Alfip. Aap. Suatungaajuna. Ajaappiaa. Ajaappiaa. Tassa. Nunatta biskoppiata. Ajaappiassaraa. Suu. Aap. Tassa ilisarnaatitut. Suu. Malunnaatitut isigisassatut. Aap. Biskoppiunermut ersiut. Suu. Tassa Alfip ajaappiaa. Suu. Tigussavaa. Biskoppinngortussaq Paneeraq Siegstad Munk 2004-mi Aasianni Egedep oqaluffiani palasinngorpoq. Aap. Tassalu maanna naalagiarneq aallartilermat taanna malinnaaffigissavarput. Isiginnaarluarisi. maanga iserpunga tusarumallutit qanoq uannut oqaasissaqarlutit. Maanna anersaakkut illernartukkut uummatiga ima ammaruk: Oqaatsit ilinniutigisinnaanngoqqullugu ajortikka peqqissinissutigeqqullugit. Jiisusi Kristusimut uppeqqullunga ullullu tamaasa iluarsiartoqqullunga. Naalagaq qinnutiga tusaruk. Amen. Naalakkat najorlisi. Qinuniarta tamatta. Ajugaqanngitsutit naassaanngitsutillu Guutia. Naalakkata Jiisusi Kristusip Ataata. Qinnuigaatsigit nalunaajaasuni oqaatsinnillu ajoqersuisuni ilumoortunik upperluartunillu tuneqqulluta. Pikkorissuseqartikkit Kristusi iivangkiiliua nakimaallutik nalunaajaatigisinnaanngortillugu ajoqersuinerluutillu tamaasa naqqissorsinnaanngortillugit. Aammalu inuunermi illernartumi assuarnaatsumillu kiffartuutertik ataqqinarteqqullugu. Uatsinni ilagiissitit paarineqaqqullugit, illuliarineqaqqullugillu, tunngavissatuamut ernituannut Jiisusi Kristusimut. Taanna inooqatigalugulu naalagaaqatigigakku aneersaaq illernartoq ataasioqatigalugu. Kiisivit ilumukuutiusutit naassaanngitsumik. Epistili apustili Paulusip Efesusimiunnut allappaa. Uanga Naalagaq pissutigalugu parnaarussaasunga. Oqaaqqissaarpassi qaaqqusaanissinnut naapertuuttumik inooqqullusi. Tamatigut qanilaartuullusi, saamasuullusilu, naammagittartuullusilu, asaqatigiinnikkut immissinnut kamageqatigiillusi. Eqqissineq ataqatigiissutigalugu. Ilungersorlusi aalajangiunniarsiuk anersaakkut ataasiussuseq. Timi ataaseq, anersaarlu ataaseq. Soorlumi aamma neriugisamut ataasiusumut qaaqqusaasimassusi, Naalagaq ataaseq, upperisaq ataaseq, kuissuaq ataaseq, Guuti ataaseq, tamanullu ataataasoq. Taanna tamanik qulangiisoq, tamani sunniisoq, tamaniillunilu. Tamatta immikkut saammaannermik tunineqarpugut, Kristusip angissusiliinera naapertorlugu. Taamaattumik allassimavoq. Qutsissumut qullarpoq. Tiguakka aallaruppai. Inuit tunissuteqarfigai. Qullarsimagamili allaanavianngilaq aamma nunamut atsissumiittumut aqqarsimassasoq. Aqqartoq taanna tassaavartaaq pavungarsuaq qilaat tamarmik qulaannut qullarsimasoq, suut tamaasa peqangaalersissagamigit. Taassumalu ilaat appussilinngortippai, allat profeetinngortillugit, allat iivangkiiliulersaartunngortillugit, allallu paarsisunngortillugit, ajoqersuisunngortillugillu, illernartut piukkunnarsarumallugit, kiffartornissaannut Kristusi timaa ineriartortinneqassammat. Tamatta angutserluta uppernermi ataasiunissamut Guutillu erneranik ilisarsinissamut tassaalluta inuk inerluarsimasoq, aamma ima alliartorsimasoq, Kristusip peqangaassusianut ineqarfiussalluni naammattunngorluni. Amen. Kristumiutut upperisarput nassuerutigisigu. Asiginnarparput Diaavuli suliaalu tamaasa, qanoq issusialu tamaat. Upperpugut Guutimut Ataatamut ajugaqanngitsumut qilammik nunamillu pinngortitsisumut. Upperpugut Jiisusi Kristusimut, Guutip pernituanut naalakkatsinnut. Taanna anersaakkut illernartukkut ilumiuineqalersoq, niviarsiamit Mariamit erniusoq, anniartitaasoq, Pontius Pilatusip naalagaatillugu sanningasulimmut kikiattugaasoq, toqusut ilisaasorlu toqusunut aqqartoq, ullut pingajuanni toqusunik makittoq ilaliartoq, Guutip Ataatap ajugaqanngitsup talerpiata tungaani issiasoq. Tassannga tikiuteqqikkumaartoq inuusut toqusimasullu eqqartuukkiartorlugit. Upperpugut anersaamut illernartumut ilagiisoqartorlu illernartumik nalinginnarniittunik. Illernartut peqatigiissut ajortut isumakkeerneqartut, timivut makikkumaartut inuuneqartorlu naassaanngitsumik. Amen. Paneeraq, Hansine, Karen Siegstad Munk. Biskoppeqarfik Kalaallit Nunaanni biskoppitut pissusissaq malillugu qinigaasimasoq qaaqquneqarsimasorlu ullumikkut atorfimminut ivertitaassaaq. Apustilillu eqqaasimmatigut akornatsinni sulisuusut siuttuusullu ataqqeqqullugit suliallu pillugit asaqqullugit. Taamaattumik ilassilarput maanna ilagiinnut nakkutilliisunngortitaasoq Guutimullu qinnullagut taanna sulineralu. Naalagaq Guuterput Ataataq qilammiittutit. Qutsavigaatsigit oqaatsiviit illernartup qaammaqqutaanera pillugu ajorteqassuserput ilumuunngittarnerpullu isiginerunagit saammaallutilli ullumimut iivangkiiliut sakramentillu illernartut uatsinni atatikkakkit. Qinnuigaatsigit oqaatsit akornuteqanngitsumik uatsinni nalunaajaatigiitittuaruk. Anersaakkullu illernartukkut ullumi ilagiinnut nakkutilliisunngortitaasoq qaammarsarlugulu siulersorlugulu nakussatseqqullugu. Oqaatsinnillu kiffartuuteqartut tamaasa taamaalioqqullugit. Saammaannerpit piinik pilittaasutut ilumoortutut eqqullugit. Suliat atinnut naalannaataaqqullugu. Naalagaaffinnut siuariartuutaaqqullugu. Namminerminnullu pilluaqqussutaaqqullugu. Taamalu ilagiissitit ullut tamaasa alliartoqqullugit. Amen. Anersaaq illernartutit uppertinnik immiigina, qilammit innermit ikitsiit, asanninneranik Kristusip ikitsivigilerluta. Uummatit qaammarsarigit, oqqat tamarmik nunami peqatigiilluarlutik, inngilisut nersorlitsit. Halleluja, halleluja. Naalagaq, anersaat illernartoq aallartiguk, kiffassannik pilersitsillutit, ilagiissitillu ullut tamaasa nutarterlugit. Qinuniarta tamatta. Naalagaq Guuti Ataataq qilammiillutit, anersaakkut illernartukkut uppertut uummataannik qaammarsaasutit. Tunisigut anersaakkut taassumuuna sallusuissummut tamarmut siulersorneqaqqulluta. Tuppallersaanera pilluarnartoq tipaatsuutigisaqqullutigu ernikkut Jiisusi Kristusikkut naalakkatsigut. Taanna inooqatigalugulu naalagaaqatigigakku, anersaaq illernartoq ataasioqatigalugu, kisivit ilumut Guutiusutit naassaanngitsumik. Amen. Ullumi ullormi biskopinngortitaaffinni oqaatsit allakkani illernartuni Paulusip Korintumiunut allagaasa aappaani allassimasut uku ilinnut tunniunniarpakka. Immitsinnimmi nalunaajaatiginngilagut, nalunaajaatigaarpulli Jiisusi Kristusi naalagaasoq, uagullu nammineq ilissinnut kiffaasugut Jiisusi pillugu. Guutimmi ima oqartup: Taartumit qaamaneq qinngussaaq, nammineq uummatitsinnut qinngorsimatippaa qaammaqqutaatillugu, ilisimassutaaqqullugu Guutip naalannassusianut Jiisusi Kristusip kiinaaniittumut. Asasara Paneeraq. Ukiup affaa qaangiutinngilarluunniit ukiut 300 matuma siornatigut kalaallit akornanni kristumiut upperisaannik siaruarterisussaq maanga nunatsinnut apuummat. Tassa Kalaallit Nunaata Apostelia Hans Egede ilanilu illuerunnernut maanna taama taasartakkatsinnik nunasimmata. Tamannalu qujamasuutiginngitsoorsinnaanngilarput. Tassami kristumiut upperisarput kalaaleqaterpassuatsinnut aamma pingaaruteqaqaaq. Ullutsinnilu atukkatsinnut aallaaviupput ajoqersuiartortut pilersissimasaat, soorlu atuartitaanerit, pissakinnerusunut ikiuinerit, napparsimasunik ajattugaasunillu ikiuinerit. Pingaaruteqarluinnartut ilagaat oqaatsigut atorlugit oqaluffitsinni sulisaratta. Tamannalu Hans Egedep ernerisalu aamma pimoorunniarsimavaat, soorluttaaq tamanna Lutherip iluarsaaqqiigami pingaartitaasa ilagigaat. Inuiaat kikkuugaluartut nammineq oqaatsiminnik Guutip oqaasia iivangkiiliu tusarsisinnaassagaat. Tamannalu ullumi uagut illit uangalu maanna qeqarnitsinnut tunngaviuvortaaq. Kristumiutut upperisatta nakussatsitsisarnera malugalugulu misigisaqaarput. Nammineq inoqatittalu Jiisusi Kristusimik oqariartuut Ulluinnarni inuunitsinni puilasutullusooq imertarfigisaripput. Atukkani qanoq ittuugaluartuni qamuuna nukissanik aallerfigisarlugu. Tamanna tunngavigalugu aamma oqarsinnaasoraanga Hans Egedep nunarput qimalerlugu naggammik oqaluussigami oqaatsit najoqqutarisaata aallaqqaataani allassimasut isumaqatiginagit imaattut: Asuliinnaq imminut erloqisippunga, piunngitsunut suunngitsunullu sulisinnaanera asuliinnaq atorsimavara. Imaannaanngitsunik ilungersunartunillu atugaqarsimanerata oqaatsit taakku ersersippaat. Suliatali asuliinnaasimannginnera ullumikkut maani oqaluffimmi ukiut 50-it matuma siornatigut atoqqaartinneqartumi atianillu atserneqarsimasumi biskopinngortitsisoqarnerani katersuunnitsinni uppernarsartutullusooq ipparput. Taamaattorli iluarnera Naalakkamiippoq, akissarsiassaralu Guutinniippoq. Taama nangippoq Hans Egede nunatsinni naggammik oqaluussigami najoqqutarisaa. Oqaatsillu taakku imartuut biskoppitut sulinissanni eqqaasassatut isumaliorsersuutigisassatullu ilaanni uterfigeqqittarigit. Tassami ilagiinni sulisutut nalunngilarput. Suliarput tullimut kimuugaluartumut ingerlateqqittussaallugu suliattalu inerneri nammineq nersornaatissatut namminissarsiutissatullu pisussaanngikkugut ataatsilli kisimi ataqqinaatissaanut nersorneqaatissaanullu. Tassalu Guutitta ataasiullunilu pingasuusup. Palasinngortitaagatta neriorsuisimavugut ilagiit kiffartuutissallugit sulinitsinnulu ataaseq kisimi tunngaviujuartussaavoq annaassiserput Jiisusi Kristusi. Tamanna aamma apustili Paulusip nammineq eqqartortaraluarluni erseqqissartuarpaa, soorlu Korintumiunut allakkamini ima oqartoq: Immitsinnimmi nalunaajaatiginngilagut, nalunaajaatigaarpulli Jiisusi Kristusi naalagaasoq, uagullu nammineq ilissinnut kiffaasugut Jiisusi pillugu. Nalunaajaanermi imminut ilaatittuartarpugut, imaanngilarli nammineq pilluta nalunaajaasugut. Teologip Karl Barthip tamanna oqalugiaatimi ilaanni aamma taakkartorpaa. Guuti oqaluuserissavarput imminut pinnata. Taamaaliortarpugulli imminummi aallaavigiuarpugut, ataqqinaalli Guutimut pigitissavarput. Tassa unamminartua namminiussutsip pigiinnarnissaa ilumoornerlu imminut pingaartippallaarnani. Nalinginnaasumimmi inuttut palasitullu namminiussuserput pigiuarparput. Imaanngilarli uagut imminut kisitta pingaartissasugut. Inuunitsinnimi inoqatigut tullerput pinngitsoorsinnaanngilarput. Taannaqanngippammi suussuseqanngilagut. Tamattalu imminut pisariaqartippugut. Soorlu tamanna biskoppinngortitsinermi erseqqissassallugu pisariaqanngikkaluartoq. Nakkutilliisutulli maanna inissinninni erniinnaq neriorsuutigisassat ilaatigut ima oqaasertaqarpoq: Suliassarilikkanni eqiingallutit ilagiillu ilinnut paarisassarsiortitaasimasut peqatigalugit misissorlusi. Kiinaata saani saqissasutit, Naalakkap kiffaatut ilumoortutut. Aalajangiullugu ajoqersuut peqqinnartoq, Profetit apustilillu allagaanni ittoq uppernarsagaasorlu. Uagut ilageeqarnitta allagaataanni aalajangersagaallutillu nalunaarsorneqartuni. Tamatigullu kiffartuutit nakkutigalugu. Ataqqineqaatissarsiutiginagu ilumoortumillu eqqortumillu isumaqarnikkut Guutip aqqata naalannaatissaa ilagiissaasalu ineriartornissaat salliuteqqullugu. Biskoppeqarfinni palasinut ilagiinnullu annertoqqutaagit. Suliaq imaannaanngitsoq unamminartorlu. Nunannersorpassuarnilli aamma misigisaqartitsisartoq. Nunatsinni isorartoqisumi qatsunganerinnarmi angallaviunngitsumi ilagiit qilanaarlutik tikinneqarnissartik utaqqivaat nunaqarfinni illoqarfinnilu isorliunerusuni ingammillu palaseqanngitsuni noqqaajuartarput alakkarneqarnissaminnik. Qanorluunniimmi atortorissaarutit pitsanngorsimatigigaluarpata qanimut kiinnerfigineqarneq tikinneqarnerlu ilagiit pisariaqartittuarpaat. Tamatumunnga nukissaqartitaanissannik qinnuppatsigit ataatatsinnut qilammiusumut. Taassumami nakussatsittuartarpaatigut qanoq ittunilluunniit inuunitsinni siumugaqaraluaraangatta. Oqaatsillu uku eqqaasartigit: Usorsisimaartumut Naalagaq usorsisimaarutigeqqullugu. Taanna nersorlugulu usorsisimaarutigisarparput qujaffigisarlugulu. Aamma oqaatsinik ukuninnga erniinnaq atorneqartussanik ukiorpaalunni palasit ataatsimiinneranni pikkunartumik atortuartakkatsinni. Qujangaarpunga ataatarpunaa pilluaammik tunigamma neriuutigaara aamma tuningaarumaarima. Ilumummi kristumiut upperisaannik qaammaqqummik angussiffigineqarsimanerput qujassutigiuassavarput. Guutip tasiorlutillu sernigilisit ilageeqarnerputtaaq sernigiliuk. Amen. Maanna oqaatsimut kiffartornermut allakkat illernartut nalunaajaataat tusartigit. Således skriver evangelisten Matthæus. De 11 disciple gik til Galilæa, til det bjerg, hvor Jesus havde sat dem stævne. Og da de så ham, tilbad de ham, men nogle tvivlede. Og Jesus kom hen og talte til dem og sagde: Mig er givet alt magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, idet I døber dem i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn, og idet I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer. Og se, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Og soleiðis skrivar Jóhannes evangelistur: Eg eri hitt sanna víntræið, og Faðir mín er víngarðsmaðurin. Eina og hvørja grein á mær, sum ikki ber ávøkst, hana tekur hann burtur. Og eina og hvørja, sum ber ávøkst, reinsar hann, til tess at hon skal bera meiri ávøkst. Tit eru longu reinir av tí orði, sum eg havi talað til tykkara. Verið í mær, so verði eisini eg í tykkum. Eins og greinin ikki kann bera ávøkst av sær sjálvari, uttan at hon verður í víntræðnum, soleiðis kunnu heldur ikki tit, uttan tit verða í mær. Eg eri víntræið, tit eru greinarnar. Tann, sum verður í mær, og eg í honum, hann ber miklan ávøkst, tí at uttan meg kunnu tit als einki gera. Således skriver apostlen Paulus i sit andet brev til Korintherne. Thi Kristi kærlighed tvinger os, fordi vi har sluttet, at når en er død for alle, er de alle døde. Og han døde for alle, for at de, der lever, ikke længere skal leve for sig selv, men for ham, der døde og opstod for dem. Altså kender vi fra nu af ingen rent menneskeligt. Og selvom vi har kendt Kristus rent menneskeligt, så gør vi det nu ikke længere. Altså, er nogen i Kristus, er han en ny skabning. Det gamle er forbi. Se, noget nyt er blevet til. Men alt dette skyldes Gud, som forligte os med sig selv ved Kristus og gav os forligelsens tjeneste. For det var Gud, der i Kristus forligte verden med sig selv og ikke tilregnede dem deres overtrædelser, men betroede os ordet om forligelsen. Så er vi altså udsendinge i Kristi sted, idet Gud, så at sige, formaner gennem os. Vi beder på Kristi vegne. Lad jer forlige med Gud. Ham, der ikke kendte til synd, har han gjort til synd for os, for at vi kunne blive Guds retfærdighed i ham. Da apostlen Paulus tog afsked med de ældste i menigheden i Efesus, sagde han, som vi lærer i Apostlenes Gerninger: Hafið gát á sjálfum ykkar og allri hjörðinni, sem heilagur andi fól ykkur til umsjónar, verið hirðar kirkju Guðs, sem hann hefur aflað sér með sínu eigin blóði. Ég veit, að skæðir vargar munu koma inn á ykkur, þegar ég er farinn, og eigi þyrma hjörðinni. Og úr hópi sjálfra ykkar munu koma menn, sem flytja rangsnúna kenningu til að tæla lærisveinana á eftir sér. Vakið því og minnist þess, að ég hvatti sérhvern ykkar dag og nótt með tárum í þrjú ár. Og nú fel ég ykkur Guði og orði náðar hans, sem getur styrkt trú ykkar og veitt ykkur hlutdeild í ríki hans ásamt öllum þeim, sem helgaðir eru. Amen. Tusareerputit qanoq Naalagarput oqaatsimut kiffartornermik pilersitsisoq, qanorlu apustilimigut nalunaajaasoq. Tamatuma nunarsuarmi ilagiissiminut pisariaqassusianik. Maanna Naalakkap suliassamik tamatuminnga illernartumik peqartiinnarlutit tamatuma saniatigut nakkutilliisutut suliassannut ivertillutit. Piumasaraa suliarilikkanni eqiingallutit ilagiillu ilinnut paarisassanngortitaasimasut peqatigalugit misissorlusi kiinaata saani saqissasutit Naalakkap kiffaatut ilumoortutut. Aalajangiullugu ajoqersuut peqqinnartoq, profetit apustilillu allagaanni ittoq, uppernarsagaasorlu, uagut ilageeqarnitta allagaataanni, aalajangersagaallutillu nalunaarsorneqartuni. Tamatigullu kiffartuutit nakkutigalugu ataqqineqaatissarsiutiginagu ilumoortumilli eqqortumillu isumaqarnikkut Guutip aqqata naalannaatissaa ilagiissaasalu ineriartornissaat salliuteqqullugu. Biskoppeqarfimmi palasinut ilagiinnullu annertoqqutaagit. Sanngiitsut nakussatsikkit, tammalersut ujartakkit, qanilaartuugit, ajortoq ilaginnaannassanagu naqqissuisarit, naakkittarneq puigornagu. Silarsuarmiut iivangkiiliu narrunartittaraangassuk tuppallersaatigissavat illit nammineq suliat pinnagu Guutip suliaa kiffartuutigigakku. Naalagarpullu Jiisusi Kristusi neriorsuisimammat ilagiissini ullut tamaasa najorumallugit silarsuup naggatissaanut allaat. Kiffami kiffartuutertik nakimaallutik nakkutigisinnaaqqilaarlugu. Ingerlavitsillu isulisinnaaqqilaarlugu tipaatsullutik. Taavami neriorsuorumavinga Guutip kiinaata saani aalajaallutit ilumoorlutillu nakkutilliisutut suliassaq Guutip ilinnut tunniunniagaa kiffartuutigissallugu. Saammaanneq Guutip ilinnut tunniukkumasaa naapertorlugu. Tamanna uppernarsarlugu assamminnga. Uummatitsinnik pisumit qinnutigisugu Guutimit namminermit suliassannut nalertoqquttungoorsagaallutillu atorsinnaanngorsagaanissat. Naalagaq Guuterput Ataata qilammiittutit, qinnuigaatsigit kiffat una, Paneeraq Hansine Judithe Karen Siegstad Munk, biskoppeqarfik Kalaallit Nunaanni biskoppitut atorfinittoq ilasseqqullugu. Anersaannik illernartumik tunigiuk suliassani suliareqqullugu aterpit naalannaatissaanik. Iivangkiiliut illernartut aalajangiussimaqqullugu ernerillu Jiisusi Kristusi sanningasulimmut kikiattugaasoq toqusunillu makissimasoq pilluaatissatuarput oqaluussissutigeqqullugu. Nakussatsiguk aalajaalluni ilagiinnik nakkutigisinnaaqqullugu. Nalornisuulersartut siunnersortarlugit, ersisullu tuppallersarlugit, ajoqersuilluni oqaaqqissaarisarlunilu Guutillu oqaasiata sallisuissutaa sakkugalugu tammalersarnerit akiorsinnaaqqullugit, Iivangkiiliut illernartoq akuitsuutillugu ilumoortuutillugulu uatsinniittuinnartiguk. Tamatuma inerittuatut inuuneq naassaanngitsoq pilluaatigisinnaaqqullugulu ernikkut Jiisusi Kristusikkut naalakkatsigut. Ataatarput qilanniittutit, aqqit illernartitaali, naalagaaffiit tikiulli. Piumasat qilammisut nunamissaarpili. Inuussutissatsinnik ullumi tunisigut. Akiitsukkatsinnillu isumakkeerfigitigut, soorlu uaguttaaq akiitsortigut isumakkeerfigigigut. Ussernartumullu pisinnata ajortumilli annaatsigut. Illimmi pigaatit naalagaaffik pissaanerlu naalannassuserlu naassaanngitsumik. Tamassi uummatissigut oqaritsi. Amen. Tamassi uummatissigut oqaritsi. Amen. Amen. Jiisusip aqqani. Amen. Evangeliu illernartoq ullumi sapaammi Trinitatis kinguliisa nittenianni najoqqutassaasoq. Evangelistip Matthæusip allagaani kapitali 9-mi versi 1-imiit 8 ilanngullugu imaappoq: Naalakkatta Jiisusi Kristusip aqqani. Taava Jiisusi umiatsiamut ikivoq illoqarfimmullu najugarisaminut ikaarluni. Takuallu nukillaarsimasoq siniffimmi nalasoq taassumunnga tikiuppaat. Jiisusip uppersusiat takugamiuk nukillaarsimasoq oqarfigaa: Nikalloqinak erneq, ajortinnik isumakkeerfigineqarputit. Allakkanilli ilisimasut ilaat isumaliulerput: Guutimi tappaa. Jiisusillu eqqarsaataat isigigamigit oqarfigai: Sooq uummatissigut ajortunik eqqarsarpisi? Suna ajornannginnerua ima oqaraanni? Ajortinnik isumakkeerfigineqarputit imaluunniit nikuigit pisullutillu. Ilisimaqqullusiulli inuup ernera nunarsuarmi ajortinik isumakkiisinnaatitaasoq. Taava nukillaarsimasoq oqarfigaa: Nikuigit siniffiit tiguuk angerlarlutillu. Nikuillunilu angerlarpoq. Inuit tamanna takugamikku ersilerput, Guutilu unnersiutigaat piginnaatitaaneq taamaattoq inunnut tunniussimammagu. Amen. Ualeq manna katersuuppugut ukiup ataatsip iluani arlaleriarluta pilersaartaraluarluta piareersaqattaarsimalluta aamma assigiinngitsorpassuarnik aqqusaagaqarsimalluta. Piareersaatit naammassiniagassat, isumakuluutit angumeriniagassallu qalleraatiinnaq sapinngisannguamik isumaginiartarsimavagut. Biskopinngortitsinissaq naassaanngitsuusaamik piareersarfigisaraluarlugu naammagittarluta utaqqisimavarput. Maanna nallerpoq. Tipaatsulluta, qujaniarluta, maniguullutalu nalliussisinnaalerparput. Maanilu naalagiaqatigiinnitsinni qinnutigaarput, naalakkatta inuunermi sapinngisannguami suliagut suulluunniit pilluaqqussagai kissaatigigatsigu. Guutip kiffaasut eqqaamaniartuagassaavoq nunami inuuneq tateqarnermi ilaqarpat maniguuttuunissaq. Nammineq isumarput eqqorneqanngippat naammagittarsinnaaneq. Aammali utaqqinermi tateqarluni Guutip aqqutigeqqusaanik qulalernani tigusisarnissaq. Inuummi silarsuaani Naalakkap tunniussaa tamatigut nassuiaruminaattarput. Inuuneq tupinnartulissuuvoq. Ullumikkut najoqqutaasumi tusarparput angut nukillaarsimasoq Jiisusip saperunnaarsikkaa oqarfigigamiuk: Nikallornak erneq, ajortinnik isumakkeerfigineqarputit. Aamma nikuigit siniffiit tiguuk angerlarlutillu. Imaappoq angut taanna ajortiminik isumakkeerfigineqarpoq. Eqqississutissaminik oqaatsimik tusarlerneqarpoq. Inuup ernerata ilinniartinniarpaatigut isumakkeerfiginnittarnissamik. Tamannalu ullut tamaasa sungiusartuarniartarparput. Piffissaqartarpoq isumaqatigiinngiffigisatsinnik aammali eqqisseqatigiiffigisatsinnik. Inuuneq taamaappoq. Qanortoq ullumi eqqaasinneqarisa uagut inuit inuppallannikkut iliuutsigut qanoq qaangeriassallugit nalornigutta, saaffissaqaratta Guutimik saammaasumik, isumassuiuaannartumik nukissamillu tunisisartumik. Inuunermi inersimasunngorluni ilaannikkut atugarisarparput imminut pisuutinneq, imaluunniit imminut suunngitsutut isigineq. Utoqqalisut ilaasa aamma timip nukillaarsimanera malugiartortarpaat. Najoqqutaasumilu ullumi eqqaasinneqarpugut massinnissamik. Imaappoq artorsaateqarutta imminulluunniit suunngitsutut isigaluta nukillaarsimagutta Guutip pissaanersuarmigut nukissamik tunissagaatigut. Timi sapileriartulersimappat eqqarsaatilluunniit ikaarsaariarfimmi nutaami qulalersimappata makeqqinnissamik neriorsuisimavoq. Taannalu meerannguullutali kuissutikkut ikkussaaffigaarput. Tamannaavorlu ullumi aamma oqariartuutaasoq, tassa Guutip pissaanersuarmigut ernituani tunniukkamiuk inunnut takutippaa tateqarluni makeqqinnissamut neriuut tuppallersaatigisassanngipput. Ukiarnerani nunatsinni avatangiisini taamaattuusuni inuunitsinni tamanna tusarlugu tuppallernartuuvoq. Inuunerup nikiffiani iperaanissami aammali nutaamik akisussaaffilingaanermi tamanna aamma ataatsimoorupparput. Oqaluttuarisaanermi pisimasut ataannassapput. Inuusuttulli nipaat naalaartassavagut, uagummi utoqqaligutta taakkua isumassortussaavaatigut. Guutip kinaluunniit uppertoq tammaqqunngilara, aqqutaalluartoq ningortilersimagutsigu ullumi eqqaasinneqassagatta imminulluunniit nukillaarsimasutut misigaluta unittoorsimagutta Guutip inaani pissarsiassaqaratta nungullartussaanngitsumik. Tamanna biskoppitut sulinermi eqqaamajuagassaagunarpoq. Ilaanni pissaanermik tunineqarsimalluni nukillaajummerneq ilaasarpoq. Qanortorli sapaatit tamaasa oqaluussissutaasoq piffissami biskoppiuffissami ilagiinniit uannut aamma eqqaasitsissutaasarili. Tamattami Kristusip timaani avataavugut. Palasitut akisussaaffeqarnermi oqaatsit timerput aqqutigalugu ilagiinnut nalunaarutaasartut uatsinnut aamma tuttarmata. Taamaattumik silarsuarmi torrallaattuaannanngikkaluarluta nikallunngilagut. Jiisusi Kristusip oqaluussissutiginera inuunerup nikerarfiani nukissamik aallerfigisaratsigu. Ikkutuullu tusarlerneqartutut illuta ullumi Guuti unnersiutigaarput, piginnaatitaaneq taamaattoq Jiisusi Kristusikkut inunnut tunniussimammagu. Taamaattumik pisinnaatilluta oqaaqqissaarutikkut ajunngitsuliornissamik siammarterisassuugut. Upperigatsigu nukillaarutta Guutip aamma najoraatigut makiteqqittarumaaraatigullu. Kuisimasuusugut pilluaqqusup kiinnakkut sakissakkullu nalunaaqutsiussaq tamatta tunissutisiaraarput. Ullumikkorpiaasussaasimasorluuna tusarlerneqarfissaq inuunerput tunissutaasoq qularfitsinni, nukillaagaffitsinni, ersinitsinni eqqississutaasussaq. Eqqissineq Guutip ilagiissaasut uummammut ammaanniartigu. Taassuma qaqugu qilanni saamini inissaqartissavaatigut, tassanilu asasagullu qimagutereersut katersorumaarpaatigut. Neriunneq uumajuarli, uagullu aamma tamanna siammarterniartigu. Tassa Guutip saammaanneq tunniussaa oqaluussissutigineratigut, ullaat tamaasa makinnissaq pineqaraluarpat upperisatsinni oqaluussissutigaarputtaaq timigut makikkumaartut inuuneqartorlu naassaanngitsumik. Inuunerpummi uungaaraannaq eqqarsaatigilersimagutsigu Guutimut tateqarneq qaamanerusoq tuppallersaatigaarput. Neriuut uumavoq, taannalu pilluaqqussutisiaraarput. Ullumimi allakkani illernartuni atuarneqartut tamarmik attuumassuteqarput, ataqqinartitaanermik toqqarneqarnermillu. Tassalu taakkua Guutip naalagaaffiani kimulluunniit akuersisumut tunniunneqartartut. Kinaluunniit maaniinnaanngitsoq tamarmik inuunermi killiffipput apeqqutaanani ataqqinassuseqarlutalu toqqagaangatta pilluarsinnaanermik nuannaarsinnaanermik tunineqarsimalluta. Ullumilu pissutissaqarluarpugut nuannaassalluta. Tassani sanningasullip illernartup assinganik nalunaaqutserneqarsimagatta imikkut illernartukkut tunineqarluta isumakkeerfiginnissinnaanermik, tassaagattalu timip iluitsup avataasa ilai. Tassaalersut kuisimasut Guutip ataqqinassusiligai toqqagaalu. Inunni allani annerulernatik akunnitsinnili pisariaqarteqatigiinnitsinni ilaasut. Atermikkut taaneqarnermikkut aggertussat qangaaniillu inunngunngikkallarattali Guutip ilisimaarereerpaatigut. Maannalu qujasa Guutip inuunermi tunimmatigut suli aammalu suli inuunerup nutaamik aallartiffeqartarneranik ilumut tamassuma piviusuuneranik takutilluta. Nuannaarsartarumallutalu ulluni pisariaqartitsiffittut misigiffitsinni. Amen. Unnersiutigineqarlutit, qutsavigineqarlutit naalannartitaagit Guuterpunaa, Ataataq, Erneq, Anersaarlu Illernartoq, ittuinnartutit, ilumullu ataasiullutillu pingasuusutit, suut tamarmik pileqqaarneranni unnersiutigisaasutit, maannalu naassaanngitsumillu. Amen. Guuterput illit napparsimasut aliasuttullu tamaasa tuppallersarlugillu nakussatsikkit. Kikkulluunniit erloqissuteqartut tamaasa saammaannikkut ikiukkit, usserneqarfitsinnilu sernigitigut. Ilagiissitit illernartut nalinginnarniittut tamatta peqatigisagut pilluaqqullugillu paarikkit. Sakramentit illernartut pilluaqqullugillu ataavartikkit. Oqaatsillu akornuteqanngitsumik uatsinni nalunaajaatigitillugu naalagaaffiit naapertuilluarnermi eqqissinermillu tipaatsunnermillu nassatalik anersaakkut illernartukkut siaruarterneqartuaqqullugu alliartoqqullugulu. Saammaannerullu qaamasua kikkunnut tamanut taartup toqullu taartitaani ittunut qinngorsimatillugu. Inuiaqatigut nunarpullu naalakkersuisuilu tamaasa assannik sernigikkit. Dronningerput Margrethe aappaat, kunngissarlu Frederik, nulialu Mary. Sungisaalu tamaasa pilluaqqullugillu paarikkit. Taakkulu uagullu tamatta saammaallutalu eqqissisillutalu pilluaqqutigut. Kristumiusut inooreerluta soraajuitsumik pilluaqqulluta. Jiisusip aqqani ataatarpooqatigiitta. Ataatarput qilanniittutit aqqit illernartitaali naalagaaffiit tikiulli piumasat qilammisut nunamissaaq pili. Inuussutissatsinnik ullumi tunisigut akiitsukkatsinniklu isumakkeerfigitigut. Soorlu uaguttaaq akiitsortigut isumakkeerfigigut. Ussernartumullu pisinnata ajortumilli annaatsigut. Illimmi pigaatit naalagaaffik pissaanerlu naalannassuserlu naassaanngitsumik. Amen. I dag, på denne dag, vil vi gerne takke Hendes Majestæt, Dronning Margrethe den Anden, for at være til stede og være sammen med os. Det betyder meget for Grønland og for vores kirke, at Deres Majestæt ved at være til stede viser deres omsorg og interesse i vores åndelige liv. Deres tilstedeværelse i dag gør dagen ekstra særligt for os alle. Må Gud den Almægtige give dem ligeså omsorg og styrke videre i deres liv. Tak. Stort tak vil jeg også give til dem, der har givet mig mulighed for at kunne stå her i dag. Menighedsrepræsentationer, kateketer og præster, så Naalakkersuisut kunne ansætte mig som biskop. Tak. Ligeså takker jeg alle dem, der arbejder i og for kirken. Alle funktioner i alle led og vores sammenhold gør det grønlandske folkekirke levende og stærk. Det er på sin plads at takke særligt i dag vores afgåede biskop, Sofia Petersen, for hendes mangeårige indsats og utrættelige arbejde. Må du nyde dit otium, og må Gud give dig fred og godt helbred. I dag mindes jeg også dem, der ikke kan være fysisk til stede, og vores afdøde kære. Tak, mor og far, for jeres kærlighed og den omsorg, som I har opdraget mig med. Jeg vil også gerne sige tak til Nuukboere for den varme velkomst, I har vist os i byen. Borgmester og Kommuneqarfik Sermersooq takker jeg for gæstfriheden. Ullumi persuarsiorluta maaniinnitsinni ataqqinartorsuaq dronningi Margrethe aappaat najuussinnaagassi qutsavigaatsigit. Kalaallit Nunaannut aamma ilageeqarnermut tamanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Najuunnissigut takutipparsi kalaallit anersaavannut tunngasunut paarsinersi soqutiginninnersilu. Najuunnissigut ulloq immikkuullarissuseqalerpoq. Qanortoq Guutip ajugaqanngitsup ilississaaq inuunissinni paarilisi nakussatsillusilu. Qujanaq. Qutsavigingaassavakkattaaq uannik taasillutik ikiuullutillu biskopinngorniarnissamut qinersisimasut. Taamaalillutik Naalakkersuisut atorfinitsissinnaasimammanngilaq. Sulilerattalu suleqatigut ataasiakkaaralunga taajunngikkaluarlusi qutsavinngingaarpassittaaq. Suleqatigiinnerummi nukittuunngortittarpaatigut ilagiinnilu sulisut tamarmik pingaaruteqarput. Aatsaat taamaaliorutta ilageeqarneq uummaarissaaq nukittuujussallunilu. Avaqqunneqarsinnaanngilaq ukiorpassuarni biskoppiusimasoq ullumilu biskoppiunngortitsisoq Sofia Petersen pisortatigoortumik aamma qutsavigissallutigu. Aalajaallutit, qasusuillutit, inuunerit tamaat tunniusimallutit palasitut suliarnut qujavugut. Qanortoq eqqissillutit, peqqinnermillu tunineqarlutit utoqqalilernerit atoriuk. Qujanaq. Ullumikkut eqqaamasaqangaarlunga perorsaasut qutsavigiumavakka. Anaana aamma ataata qujanaq meeraanermi asanninneq isumassuiuarnerlu qiteralimmut ikkutarsi nakooqutigaarput. Nuummiunut illoqarfimmut tikilluaqqusaalluarnerput qutsatigaara borgmesteri Kommuneqarfik Sermersoorlu inussiarnisaarnissinnut qujanaq. Kiisalu apustilip pilluaqqussutaanik kissaateqatigiissaq. Qinuniarta tamaatta. Naalakkuutit ataataq qilammiittutit. Qutsavigaatsigit ataatatut avaaginnginnerit manna pillugu. Saammaannersuannit naakkinningaarninnillu. Oqaatsit illernartoq pilluarnartorlu. Uatsinnut tunniukkakku. Tamatumuuna maani uatsinnissaaq ilagiissitit Kristumiut katersortarlugit qanilaarluta qinnuigaatsigit. Anersaarnik illernartumik tunisigut, oqaatsit uummatitsigut qujalluta ilasseqqullutigu, naalalluaqqullutigulu, alliartuinnaqqulluta-lu, iluarsiartuinnaqqulluta-lu, Kristumiusut uppernikkut, neriunnikkut, asanninnikkullu. Kiisalu pilluartuinnaqqulluta, ernerit asanartoq, Jiisusi Kristusi Naalagarput pissutigalugu. Taanna inooqatigalugulu naalagaqatigigakku. Anersaaq illernartoq ataasioqatigalugu. Kisivit ilumut guutiusutit naassanngitsumik. Naalakkat najorlisi. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Naalakkat pilluaqqulisitsernigalutillu. Naalakkat kinnaminik qarmarsarlisit sammaallutillu. Naalakkat isigilisit eqqissisillutillu. Qinuniarta tamatta. Naalagaq, qutsavigaakkit ajoqersoramma qanoq iliussasunga. Oqaatsit aalajangerfigeqqullugu uppernermilu nakussassaatigalugu ullullu tamaasa iluarsiartuutigalugu inuuninni toqulernissannilu tuppallersaatigalugu. Naalagaq, tamatumunnga ikiunnga. Amen. Tassa taamaasilluni nunarput pingajussaa biskoppertaarpoq, Paneeraq Siegstad Munk biskoppitut ivertinneqarmat. Stina, naalagiarnerput assut immikkuullarippoq. Immikkuullarippoq assullu killitsinnarluni. Nuannersorujussuuvoq allaanerungaarluni aammalu soorlu angajoqqaani qujaffigimmagit killitsinnanngitsuunngilaq taamatut asanninnermik ilaqartumik perorsagaalluarsimanini qutsatigimmagu uanga tassani tigutigivippunga. Ja. Tassa aamma uia suligami, Bornholmimi suligami. Taavalu aamma qitornai atuarlutik, taamaattumik inuttaat aamma ajorinngilaat eqqaassagutsigu tassa ukiup atuarfiusup pilersaarusiorneqarnera malillugu massakkut ila biskopinngortitsinissaq ullua allanngorteqattaarneqarnikuugami massakkoqqissaaq najukkiartornissaminnut ajoraluartumik tassa periarfissaqarsimanngillat. Aa, tassa nammineq biskopinngorlaap oqaatigineratut tassa naassaanngiusattumik pilersaarusiorsimallutik coronap atuunnerap tassa pissutigalugu kinguartitseqattaarsimapput. Qungujunnalaanngitsuunngilaq. Suu. Naassaanngitsunnguamik. Suu. Suu. Naassaanngitsuusamik pilersaarusiorsimanertik eqqaamagu. Suu, tassa aamma eqqaalaarsinnaavarput erinarsoqatigiit Uummatip nipaa erinarsorput ukiup seqerna pukkilisut atorlugu. Tassa taanna Paneeqqamut tupaallatsitsissutitut imatut pilersaarutaaqqissaarnikuunngikkaluartoq. Aa, tusarnerput assut. Assorujussuaq tusarnerpoq. Ukua biskoppit aamma uliguarsui alutornartorujussuusut qalipaatigissaartut assut isigillattaarikka. Kisianni aamma nunatta biskoppiata uliguarsua alutornavik kusanartorujorujussuuvoq. Suu, tassa malinnaasorpassuaqarpoq, nunatta avataaninngaanniit tusagassiorfiit assiliisartui maaneerrapput immaqa isiginnaartut malugisimassagunarsivaat naalagiarneq aallartimmat, dronningi isermat. Tassa taakani altarip eqqaani dronningip iginernerani assiliilaarnissaminnut periarfissinneqarnikuullutik. Tassa inissereermat aniaqqipput. Aa, aa. Tassa massakkut pilluaqquteqattaarami. Kisianni kalerrippaatit ilaa. Suu. Periarfissaqalaarumaarluni. Suu. Oqaaseqarnissaminut pilluaqqutereeruni. Suu. Paneeraq Siegstad Munch. Suu, tassa aajuna uliguarsuaq atugaa tassa taanna aallarniinermi eqqaatsiarparput. Dronningip suleqataaffiginikuusaa taavalu eqqumiitsuliortup Bodil K. Lundip aamma sulianeqarnerani suleqataaffiginikuullugu. Aa. Aamma alutornarpoq. Kusanartorujorujussuuvoq, qanoq mersornera imaannaasimanavianngilaq. Qalipaaterpassuit, ilutsit assigiinngitsut aamma atorsimapput. Suu. Taava aamma biskoppip ujamia aamma atitinneqarpoq inuttaanut. Suu. Tassa aamma dronningip maaniinnera iluatsillugu ippassaq pisoqalaarnikuuvoq tassa upperisarsiornermi, teologimi, ilinniarfimmi, ilisimatusarfimmi ukiorpassuarni suleqataasoq Aage Rydstrøm. Taanna Røde Korsimik taasagaanni saqqarmiulerneqarnikuuvoq, taannalu aamma palasitut ilinniarsimasuugami palasitut annoraarsuaqarluni naalagiaqataavoq. Aa. Saqqarmiortaani atorlugu. Aa, aa, takuarput. Kusanartorujussuupput, inuit kusanerrattorujorujussuupput soorunami. Pilluaqquseqattaarnerit tassa taamaattussaagamimmi maanngaanniit tassa Katuamut kaffisoriartortussaapput. Suu, ilaa. Immaqa takussavarput dronningi immaqa kalaallisuunik peroriartupallalaarpai. Aa, suu, sanioqqummat malunnalaarpoq immaqa qeratagilaarai. Suu. Ila aammami dronningi inuusuttuujunnaarami. Inuusuttuujunnaaraluarluni taamatut tikeraatsiarnermi pisussarpassuit tulleriiaaginnavissut ila nukissani suminngaanniit taassuma aamma aasarnerpaa. Ilaa. Aappi, pikkoreqaaq, pikkoreqaaq. Immaqa Paneeraq biskoppinngortoq. Aa. Nunatsinni ilagiit tassa biskoppertaarput. Kandidaatimik, teologimi kandidaatimik naammassisimasumik. Tassa pingajussaa nunarput biskoppertaarpoq. Ajukkunnanngilluinnarpoq. Suu. Aamma oqaluussigami assut nuannerpoq. Suu. Imatut, soorlu eqqarsaatigilaarpara biskoppiusimasup Sofiannguup, inuk, soorunami imminut eqqarsaatigivallaarnissaq immaqa aamma qimalaaqqullugit oqaatiginninnera. Isumaqarpunga Paniinnguaq Siegstad Munkip oqaaseqarnerani malugigipput. Immaqa tassa apersornissaanut piffissanngungajalivippoq. Una piffissaqalaarpanaaq pilluarit siullermik biskoppinngortitaaninni. Qujanaq. Naalagiarneq persuarsiorfiusoq naammassivoq. Ilinnut misigisaq qanoq ippa? Oqaatsit inorpaat misigisaq annertungaarmat. Tusunngunarpoq killitsisimanarlunilu. Qujanarujussuaq. Tassa ulapinnguatsiaqigavit? Aappi, Katuamut dronningi tikilluaqqujartorniarakku aamma. Taamaattumik qujanaq pilluaqqussutissinni. Pilluaqqusisoq tamaasa qutsavigakku. Tassalu taamaasilluta nunatta pingajussaa biskoppertaarnera toqqaannartumik malinnaaffigereerparput. Tassa tupinnanngitsumik biskoppi ulapippoq dronningi Katuami kaffisoqarnissamut aamma tikilluaqqujartortussaagamiuk. Isiginnaartut aamma qutsavigivugut ualermanna ilagiittut oqaluttuarisaanermi pisoq aamma oqaluttuarisaanermut ilannguttoq taamaasilluta aallakaatinneqarnera malinnaaffigineqarpoq. Qujanarujussuaq isiginnaaqataagassi tusarnaaqataallusilu.